Angdeng KYF Karbi Sonimso Rongaje Surihini Rain Korapli Sertalin ketalon pen pachetonsi Karbi Jutang Asong Tiripia Maya Hin pen Paterpi Posipi ni Jakong ni Pai Porni Sangtimini Havarkehat asaihem along kedam tang Ningkan Parokre Sir Kebra Trokner Kebra Ketoma Ningkan Arkoechiklo ni Pai Popen ni Piner Kep an Havarkehat Higher Secondary School along Sir Kep Angdeng KYF ketalon hut Kachipadu kabang pubang pia pan karcho lapen kachikimo asai kedengpon. Jaimega teng ada por phai keba por pen KCS tirika mamai Chandra Singh Kruari dengpen songa lama bangjar ponlo. Bang so phi lotun kuru rangsina sarpoa phan ke thokejur KCS tirika makong chun bang bidesing rongpi pen japonsi chikimo asai dengponlo. Lapen por phai kre sia por pen karcho lapen kachikimo asai deng pangchengpon. Bang so mai long KCS tirika mamai Chandra Singh Kro pen mai chari ponsi kong chun bang bidya sing rong pi pen ajok alohi kepachinia por enpon. Bang so mai long man peng alohia man pen KACM sorjorong par chopha alohia man pen MAC kache rong pi pia barimi M Khonsing rong pi Cooperative Society Board Chairman Honton rong pi Dharam Singh Kro Board Chairman pen chenglok Havarkehat KCS arualong klembang phubang phiatum chitongdun. Kedamtang ningkan Parokre Sir Kebra Trokner Kebra Ketoma ningkan Arkoechiklo ni Pai Popen ni Piner Kep an Havarkehat Higher Secondary School along Sir Kep Angdeng Karbi Sonimso Rongaje ketalon hut Kachipadu kabang phubang phikedo ana tumaphan karcho lapen arnamarni keplang tanga tumaphan kachikimoa saipang chengponsi ingsamjin pen pachun polo. Dena rongpen khorsing be report kedolai.